Скоро мен далага чыгам. Скоро мен далага. Э, үй шашылып аткан шығар. Тамақ та жоқ қой үйде. Қазір Олжас қадырмасын. Алло, Олжас, үй жинап қой, Хазеке келеді, прикин. Э, тамақ істеп қой, ұят болады, білесің ғой, қазақ қызға дәмі ауыз тиіп кету керек қой. А, бұл түнде. Давай, давай, тез-тез, 15 минутта келеді. О, үйдің бәрін тастап қойсың ба? Тамақ істеп қойдың ба? Иә. Балалар. Хазеке. Хазеке мен ішіне ойнамайды саған ғой. Боласың ба? Шашаң үйдің бар мұнда. Дайыр ғана мен алдай береме. Қазір мен оған көрсетпесем. Алло, Дайыр, қалайсың? Үйді жина, срочно тамақ істе. Хазеке келе жатыр үйге. Боласың ба? Хазеке үйде отыр ғой. Үйде продукт жоқ, продукт алып кел тез-тез. Ертіп отыр. А, все, болды. Я все сейчас.